Bayangkan ini, seorang insinyur sedang mengerjakan perangkat radar selama Perang Dunia II. Lalu tiba-tiba ia merasakan coklat di sakunya meleleh. Itulah yang dialami Percy Spencer pada tahun 1945. Saat menguji magnetron, komponen penting dalam radar, ia tanpa sengaja menemukan bahwa gelombang mikro dari alat tersebut dapat memanaskan makanan. Kejadian sederhana ini menjadi awal dari salah satu penemuan yang mengubah cara kita memasak, microwave. Spencer tidak berhenti di situ. Ia melakukan eksperimen lebih lanjut, mulai dari memanaskan popcorn hingga memasak telur. Yang meledak, tentu saja. Penemuannya akhirnya dikembangkan menjadi perangkat rumah tangga pertama yang disebut Radarange. Meski ukurannya besar dan harganya mahal saat itu, inovasi ini berkembang pesat hingga menjadi bagian penting di dapur modern. Semua berawal dari kejadian tak terduga, membuktikan bahwa penemuan hebat bisa lahir dari rasa ingin tahu.